Fasilidade inklui lampu iha Parke Dom Boaventura Luak Manufahi la funsiona tanba hetan estragus husi ema deskoñesidu no animál. Serimónia tinan 100 Dom Boaventura hala'o iha tinan 2012 iha Luak Manufahi. Iha altura ne'ebá parke ne'e lakan navilan ho lampu kór oioin, maibé agora nakfilak ba nakukun tanba fasilidade sira hetan estragus husi ema deskoñesidu no animál. Atu asegura fasilidade hirak ne'e husi hahalok irresponsabilidade ema nian, autoridade munisípiu Manufahi koloka ona seguransa na'in-haat ne'ebé kontrata husi Ministériu Administrasaun Estatál. Maske nune'e seguransa na'in-haat ne'e la natoon atu asegura no kontrola hotu área Parke Dom Boaventura ho nia luan kuaze hektares 23. Kona-ba Parke Dom Boaventura, primeiru maka serimónia 100 anos ne'ebé halo iha 2012. 2012, depois de serimónia ne'e hotu tiha, iha momentu ne'e karik parte administrasaun hato'o kedas proposta ida ba iha Ministériu Administrasaun Estatál, iha momentu ne'ebá. Entaun Ministériu Administrasaun Estatál, saida mak ita halo primeiru, administrasaun munisípiu halo, oinsá atu konsagra fatin ida-ne'e, para ema labele tama, ou animál labele tama ba fatin ne'e. Entaun ita tau guarda na'in-haat iha ne'ebá. I husi duni orsamentu munisípiu ninian, liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, i selu ba guarda na'in-haat iha ne'ebá. Ora, depois ida-ne'e, tanba iha komunidade entrega rai ne'e 23 hectares. Ora, 23 hectares, ita-nia hanoin ne'e, husi parte munisípiu hanoin katak, husi 23 hectares, atu halo moru, moru hadulas 23 hectares ne'e. Para atu nune'e, para ita bele konserva fatin ne'e ho di'ak, para oinsá para ita bele halo planu di'ak ida, halo master plan di'ak ida para atu dezenvolve área ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Jerál Ministériu Turizmu, José Filipe Dias Quintas, hateten, Ministériu Turizmu sei dezenvolve infraestrutura báziku Parke Dom Boaventura sai di'ak liután. Ministériu Turizmu tenke dezenvolve Parke Dom Boaventura tanba konsidera hanesan fatin istóriku ne'ebé turista sira sempre hala'o vizita. Ba Parke Dom Boaventura ne'e, ha'u sente Ministériu Turizmu sei haree, tanba ha'u sente ne'e mós sai hanesan ikon ba nasaun nian, liuliu mós ikon Same nian. Ema kuandu mai halo vizita Same, sira sempre hakarak bá vizita ita-nia eroi boot Dom Boaventura nia estátua, ne'ebé sai hanesan fatin istóriku. Maibé ha'u sente presiza dezenvolve di'ak liután infraestrutura báziku sira iha ne'ebá. Tanba ha'u sente komunidade mós komesa kontribui, sira fó 23 hectares ba governu. Ne'e signifika katak populasaun sira iha vontade di'ak atu kontribui ba dezenvolvimentu turizmu liuliu iha Same. Seguransa na'in-haat ne'ebé destakadu iha parke ne'e, aleinde asegura, sira mós kontribui hodi hamoos du'ut iha parke refere. Napoleão Xavier, Lamberto da Silva, GMN.